Pog neb ua tsi os? Kuv niam neb ua tsi os? Tau cas tsis muaj kev roj xyaw. Niam pog cuag Twm Pov nkawd tua tau ib tug loj loj tuaj thiab, nkawd tus kuv tsis pom, tab sis vauv Vaj Foom, vauv Vwm, vauv Foom lawv twb ua no, lawv plaub, ntxhais vauv no twb tua tau tus niag loj tuaj thiab, nws twb muab tib tib tau ib co niag no, hnub no lawv tseem muab ua coj los ib co ib co niag zaub. Kuv tias, nab tias kom nqa tuaj, kuv tias kuj nqaij ntoo ntoo nram tsev ntshe tuaj tsis tau kev rau, wb thiaj tsis nqa tuaj. Twb tsis tau, vauv Thaiv nkawd tua ib tug nyuj tuaj ces lawv tua ob tug npua thiab xwb os. Lawv dab laug mus pab vauv ces no, mus pab vauv ces vauv twb tua kiag tau ib tug. Yeej nkawd twb pab nyiaj, nkawd tseem tua ib tug nyuj thiab los? Nkawd twb pab 5 phav thiab hos, tab sis nkawd tseem muab tua ib tug nyuj thiab. Vauv quaj heev, vauv tias vauv twb tsis muaj txiv, vauv tau dawb, ces twb vauv rov qab muaj txiv, vauv quaj cuag li. Kuv hais tias cov vauv ces lawv pab los lawv pab, lawv tsis pab los twb muab lawv nqi sau noj tag lawm kav chawj. Lawv pab los lawv ho pab dua puav, lawv tsis pab los yeej tsis ua cas, lawv xav tias yog lawv txiv lawm lawv pab no los kuj lam yuav. Yog tias no nej cov kwv tij ces nej sib pab nej ho txhob hais txog nkawd, yog nkawd pab los nkawd mam pab, nkawd tsis pab los yeej tsis tu siab rau nkawd vim tias lawv yog ntxhais qhua xwb ces lawv mus ces yus twb muab lawv nqi sau noj tag lawm ces kav chawj no tab sis vauv tias yog vauv txiv ib zaug lawm vauv siab tsis kheev vauv yuav pab. Kuv tias kom txhob ua ntawd, kom tuaj no me me xwb es pab no puas puav xwb no. Yog nkawd txiv ib zaug lawm nyiaj khwv tau. Tab sis nkawd yeej hlub hlub, nkawd tseem npaj npaj siab yuav tuaj ua npawv tes thiab npawv dawm dim, pab dawm dim rau koj txiv, tab sis mas koj txiv twb mus ua ntej ntawd lawm ces ua txiv ib zaug, ua neej nyob los nkawd yeej hlub hlub thiab no. Tuag li nkawd, vauv quaj quaj vauv tias vauv twb tsis muaj txiv los ntev puag thaum vauv me me quav los txog tas li no, vauv yuav tau dawb vauv thiaj li nrog luag muaj txiv hu. Ua cas tsis muaj hmoo li txiv tseem cia li xiam lawm thiab. Nkawd tuaj 5 phav ces nkawd tseem tua ib tug nyuj thiab ho vauv nkawd ces no nkawd txom nyem zog rau qhov tias Kab Npauj muaj muaj mob ces nkawd Kab Npauj nyuam qhuav ua hauj lwm tom qab no xwb ces Kab Npauj nkawd tsis tshua muaj nyiaj thiab nkawd lub tsev chim tshaj dawb nkawd lub thiab ces nkawd tuaj 2 phav thiab ib tug nyuj. Nkawd tseem tsis tau rau qhov tias vauv mus vaj lawm ces tsis muaj neeg nrhiav na ces vauv no Thaiv mas muaj vauv Thaiv ob tug dab laug pab vauv os. Vauv Vees ces tsis muaj neeg pab ces nws muab nyiaj tso tseg rau Txawj Teeb lawv, lawv mam li mus nrhiav.